fi yma yn Steddys wythnos yma I ddangos dipyn o'r Steddfod I chi, neu'r Eisteddfod, fel mae'n gweud ar y sein. Esyllt Ethni-Jones yn cyflwyno Colon Cymru. Cafodd yr Eisteddfod ei ddyfeisio gan Maldwyn John filoedd o flynyddoedd yn ôl yn 1861 fel cystadleuaeth sillafu mewn wigwam. Erbyn hyn, mae'r sillafu dal yn bwysig, ond mae yna llwyth o bethau eraill wedi cael ei adio at y mix. Fel cystadleuaeth dawnsio sgidiau pren, cystadleuaeth dreiglo yn cywir, a cystadleuaeth siarad geiriau pobl eraill mewn ffordd glaneithwy. Weithiau, efo telyn yn y cefndir I adio at yr atmosffer spooky. Ww! Fun fact, mae'r telyn fel piano neu gitar wedi malu, ond weithiau ti'n cael sŵn swynol iawn fel bring, bring, bling, plonk, bring, ding, dong. Breuddwydiol. Mae pawb yn abod pawb yn yr Eisteddfod, gan fod yr un bobl yn dod bob blwyddyn. Helo! Haia! Chi ma am yr wythnos? Haia! Helo! O, nice jacket, Sharon. Haia! Haia! O, ma' hwnna'n real bitch anifyr. Haia! A honna. Ar ôl 5 munud, mae o fel pan ti'n nabod rhywun yn y supermarché ac yn gweld nhw ar bob ail ac yn gorfod gweud rhywbeth wahanol pob tro ti'n gweld nhw fel pasta I swper eto heno, ho ho, a sori I glywed bod John wedi gadael ti. Wedyn, ti'n trio avoidio mynd i'r un check-out nhw fel bod chi ddim gorfod siarad eto, cyn cael rwg yn security am gered allan gyda llon troli o gin heb dalu. Wedyn, ti'n cael dy banio o'r siop. Sydd yn peth dda, rili, achos mae online shopping lot llai o hassle. Os ti eisiau wet wipes, ti'n medru popi'r siop bargains lawr y ffordd, lle does dim un o dy ffrindiau dosbarth canol yn meiddio mynd I siopa. Fel na'n union mae'r Eisteddfod. Mae'r maes yn llawn pethau I rieni orfodi eu plant i'w wneud, fel ffair, ond heb y rides, ond gyda llwyth o gystadlaethau. Ac yn lle cydlu toi neu goldfish, ti'n gallu ennill cadair neu het posh. Sbïwch! Ghosts! Mae'r hen fuddy-duddies yma'n dod bob blwyddyn I wneud seremonïau creepy fel rhywbeth mas o Birth of a Nation, Wicker Man neu Eyes Wide Shut. Cyn nhw droi'n ghosts, roedd y derwyddon yma'n enwog am eu hit albums fel Stonk. Erbyn hyn, mae'r ghouls artsy-fartsy yma'n hauntio'r Eisteddfod ac yn neud yn siŵr bod yna ddim outsiders yn ennill rhywbeth pwysig fel celfi neu tiara. Felly, dyna chi, y dofetie! Fi am fod yma drwy'r wythnos I wneud fideos a gweud helo wrth bobl fi ddim rili yn ei nabod. Gadewch I ni o bod yn y sylwadau os ych chi erioed wedi bod i'r Steddfod. Fi am cychwyn ffeit gyda cloc siwr. Oi! Wood shoes! You want